tere, täna räägime, miks Euroopa internet muutub nii-öelda Hiina internet, Hiina taoliseks, Hiina sarnaseks internetiks. Et mõned aastad tagasi vaatasid paljud inimesed Hiinas nii-öelda toimivat digitaalse kontrollisüsteemi ja ütlesid üsna üksmeelselt, et meil sellist asja ei tule, et see on autoritaarne ja väga kaua. Ja nii edasi. Hiina nõudis nagu inimestelt päris nimega kontosi, sidus interneti käitumise isiku tunnistusega, ID-kaardiga näiteks, jälgis kasutajate tegevust ja otsustas, kui palju keegi võib näiteks, kõlab labolast, aga näiteks arvutimänge mängida. See tundus, lääne inimesele absurdne, mitte lihtsalt ebamugav, vaid põhimõtteliselt vale. Arvutimängud võib-olla ei ole, kõik ei saa samastada, aga näiteks ütleme niimoodi, et kui palju sa võid elektrit kasutada. Kas sa võid näiteks ühistransporti kasutada? Okei, elekter on halb näide võib-olla. Ühistransport on parem, sest see on see, mis nad tegid reas. Aga sisuliselt, kui näiteks Euroopa liigub tuleviku suunas, kus kõik on roheline ja kõik peab olema öko ja me peame minimaliseerima tarbimist, siis võib juhtuda, et kui nad näiteks soovivad sama süsteemi kasutada, siis võidakse näiteks piirata elektritarbimist, gaasitarbimist, isikliku auto sõiduvahendi tarbimist, sest sa reostad õhku, sa reostad loodust. Et üks asi, millest nad on ka rääkinud Euroopas, on personal carbon credit, ehk siis personaalne süsinikukrediit. Aga olgu, lihtsalt kuna see arvuti mängimise näide võib-olla ei olnud selline, mida kõik saaksid samastada. Ühesõnaga kasutada mingeid teenuseid oma, ütleme niimoodi, arvutimängu tasemel. Ühesõnaga, lääne inimesele tundus absurdne, mitte lihtsalt ebamugav, vaid põhimõtteliselt vale. Sest idee oli lihtne, kodanik peaks saama nagu vähemalt oma hobidega tegeleda. Aga kui nagu riik vaatab üle õla ja küsib, et kas see on nagu ühiskondlikult kasulik tegevus, et siis tekib nagu väike, kuidas ütlen, ebameeldiv olukord. Aga nüüd on huvitav vaadata, kuidas sama loogika jõuab samm-sammult ka lääne internetti. Ainult, et enam ei tule see punase lipu ja parteisekretäri näoga. See tuleb palju meeldivama pakendis ja pakendil on kirjas laste kaitsmine. Ma räägin internetist ja arvutimängudest ja meediast põhimõtteliselt sellepärast, et kõik suuremad muutused, mida ühiskonnas soovitakse läbi teha, tulevad algul kohtadesse, kus nad ei saa sotsiaalset vastupanu, kus nad ei saa ühiskonna poolt, kus nagu need inimesed ei tõsta nii palju kära. Jumala loogiline on seal, ma ei tea, interneti ja arvutimänge, ma ei tea, kontrollida ja lasta mingisuguste reeglite järgi teha selle jaoks, et kaitsta näiteks lapsi. Kõlab nagu hästi, aga point ongi selles, et alustatakse sellistest kohtadest, kus nagu tavaline inimene ütleb, et las kontrollivad, las tegelevad sellega, ongi hea asi. Aga räägime edasi. Paberi peal see kõlab muidugi hästi, kes on nagu siis nagu laste kaitsmise vastu. Küsimus ei ole aga selles, kas lapsed peaksid olema kaitstud. Küsimus on selles, millise kontrollsüsteemi me selle ettekäändega üles ehitame.
Hiina mudel oli kunagi nagu hoiatus. Näiteks enne pandeemiat oli jutt sellest, kuidas Hiina soovis piirata ja kontrollida Steam'i näiteks. Steam on maailma põhimõtteliselt monopol, kus müüaks mängu, kus arvutimängude müügiplatvorm. Ta omab maailmas monopoli, sest ettevõtetel ei pea eraldi oma toodet reklaamima nii palju müüma, nad võivad lihtsalt kasutada seda Steam'i platvormi ja seal oma toodet müüa. Ühesõnaga, see on eBay, Alibaba, Temu, mis on konkreetselt arvutimängude jaoks. Erinevus on selles, et Alibabasi, Temusi, eBaysi on palju, Steam on ainult üks. Aga põhimõtteliselt selle Hiina soovi lahendusena, tulemusena tekkis Steamist eraldi Hiina versioon, kus kasutaja pidi konto loomiseks siduma oma pseudonimi, nii-öelda päris nime ja riikliku isikutunnistusega. See ei tähendanud lihtsalt vanuse kontrollimist, see tähendab, et riik sai jälgida, kes mida mängib, kui kaua mängib, milliseid avatare kasutab. Avatar on väike pildike, mida sa enda kasutajakonto jaoks teed. Mida sa teiste inimestega räägid, milline on selle inimese käitumine sellel platvormil. Veelgi enam, valitsusel oli võimalik reguleerida, kui kaua inimene tohib mängida. Milliseid mänge üldse võib osta? Sisuliselt muudeti isegi nagu vaba aja tegevus millegiks, mida riik peab jälgima ja suunama. Kui teile ei meeldi arvutimängud näiteks, kallid kuulajad, siis te võite arvutimängu lihtsalt asendada teatriga, kinoga, filmide vaatamisega, seeriate vaatamisega seal Netflixis või Hulus või kus iganes vaatate. Ühesõnaga, meelelahutus. Ehk siis, riik soovib otsustada, kes mis meelelahutust vaatab ja kui kaua. Ja sel ajal oli läänes reaktsioon üsna selge. Nii vasakult, paremalt, ameeriklastelt, Suurbritanniast, tava inimestest seal ajalehepostitustest, foorumites, kuni ka poliitika kommentaatorid. Enamik inimesi vaatas seda põlgusega. Neile ei meeldinud see. Paistis väga halb. Mitte ainult sellepärast, et see oli Hiina, vaid sellepärast, et selline kontroll tundus nagu vaba ühiskonna jaoks täiesti vastuvõetud. Vabaduse üks väga lihtne mõõdupuu oli see, et sa võisid tarbida seda meelelahutust ilma, seda meelelahutust, mida sa soovisid, ilma et riik nagu tunneks selle vastu erilist huvi. See ei ole nagu väga suur filosoofiline manifest, see oli lihtsalt normaalne elu. Ma räägin meelelahutusest, mis on seaduslik. Lihtsalt mainin. Kõik meelelahutus, nii et kõik arvutimängud, need on seaduslikud. Nad ei lähe mingisuguste tabuude kallale. Võib-olla midagi läheb, ma ei tea ju palju filme ja mis mänge mängitakse. Aga sisuliselt kõik olid nagu seadustega juba reguleeritud. Ja täna liigub sama mõte läänes tagasi. Aga palju nagu pehmemas keeles. Enam ei öelda, et riik peab nägema, kas sa oled ja kes sa oled ja mida sa internetis tead. Öeldakse, et tuleb kaitsta lapsi. Laseme väikse videokese siin. European age verification app is technically ready and soon available for citizens to use. So this app will allow users to prove their age when accessing online platforms, just like shops ask for proof of age for people buying alcoholic beverages in a shop.
First, it is user-friendly. You download the app, you set it up with your passport or your ID card. You then prove your age when accessing online services. Second, it respects the highest privacy standards in the world. Users will prove their age without revealing any other personal information. Put simply, it's completely anonymous. Users cannot be tracked. Third, the app works on any device, phone, tablet, computer, you name it. And finally, it is fully open source. Everyone can check the code. This means that our partner countries can also use it. And this is very important that this can be used by our global partners. But more importantly, online platforms can easily rely on our age verification app, so there are no more excuses. Europe offers a free and easy to Ühesõnaga saate ise seda vaadata, aga enne kui ma lähen teemaga edasi, ma sooviksin keskenduda kahele esimesele punktile, mida siin väideti. It is user-friendly. You download the app, you set it up with your passport or your ID card. You then prove your age when accessing online services. Second, põhimõtteliselt siin, kus ta võrdles seda alkoholi ostmisega. Isegi kolmas seda tahan öelda. Esiteks, normaalsed inimesed saavad aru, et see ei ole sama asi. Poes alkoholi ostad, sa näitad kassapidajale kaarti. Kassapidaja ei skaneeri sinu kaarti, ta ei tee pilti sinu dokumendist mõlemalt poolt ja ta ei lae seda ülesse kuskile pilve või oma arvutisse. Ta lihtsalt vaatab, panus on olemas, palun, võid müüa. Teiseks, kes on need ettevõtted, kes omavad neid andmeid? Sellepärast, et ma räägin sellest hiljem ka, et need ettevõtted on vähe ning sisuliselt kõik ettevõtted, enamus ettevõtted on juba sisse häkitud ja üpris tihti tulevad erinevad uudised, kus on mingi 10 miljonit, 100 miljonit, 100 000, 500 000, see on mõni miljon. Inimeste isiklikud andmed lekkisid internetti. Peate aru saama, teie andmed lekkivad internetti kõik, te ei saa neid kätte. Võidakse kasutada teie andmeid libakontode tegemiseks, mingisuguste panga ülekandede tegemiseks, laenude võtmiseks. Aga see on teema, millest nad ei räägi. Ehk siis teine punkt ja kolmas punkt ongi sisuliselt sama asi, et kui neid andmeid lekitatakse internetti, siis on kõik, siis on finito teie privaatsusega. Kus veel? Kohe, kui see enam-vähem äpp nii-öelda avalikustati, hakkasid väga kiirelt levima uudised, et äpp on 2-3-5 minutiga nii-öelda häkitav. Ehk siis, kui te liitute sellega arvestage, teie info liigub internetti. Aga jah, liigume edasi. Öeldakse, et tuleb kaitsta nagu lapsi, sellepärast me peame seda nii-öelda vastu võtma. Raamistik on väga tõhus, et kui sa oled ettepaneku poolt, näed välja moraalne ja vastutustundlik. Kui sa küsid privaatsuse, turvalisuse ja riigivõimu kohta ebamõgavaid küsimusi, siis võib saada, siis saab sind kohe nagu näidata inimesena, kes ei hooli lastest. Vana trikk, aga töötab endiselt. Piisab emotsionaalsest loosungist ja väga paljud inimesed
lõpetavad küsimuse, et nagu mida seadus tegelikult teeb. Sama mustrit oli näha ka pandeemia ajal. Ühel hetkel oli sõnum, et kui lähed õue, siis ohustad kuidas ma ütlen, siis sinu vanaema, vanaisa ja kõik pereliikmed satuvad ohtu. Et äridel tuleb kõik uksed kinni panna, inimesed peavad istuma kodus ja et igasugused normaalsed perekohtumised muutusid probleemiks. On isegi erinevaid videosi, kus üksikud inimesed või siis pereliikmed lähevad parki ja mitte kedagi puutu, on enda ette, istuvad lihtsalt muru peal. Nende juurde tuleb mingi politsei reid sisuliselt ja kuidas ma ütlen viisakalt, palub neid lahkuda koos erinevate administratiivsete trahvidega. Samas on see, kui inimesed läksid mingi üksi ujuma merre, jõkke vahet ei ole, keegi nägi neid, kutsus politsei välja ja politsei tuleb oma kambaga sinna, et sind arestida ja minema viia. Naljakas oli ka siis, kui politsei kutsuti välja issand jumal, Scarecrow on inglise keeles, eesti keeles oleks nimi mõnest ära. Ühesõnaga pandi nukk rannal liivale. Tavaline see maneken jah. Ja politsei üritas mõnda aega aru saada, et keda arreteerida ja ühesõnaga see oli naljakas video, aga läheme edasi. Ma ei lõpeta kunagi videot. Väga hea. Äridel tulid uksed kinni panna. Inimesed pidid kodus olema ja normaalsed perekohtumised, nagu ma rääkisingi, muutusid probleemiks. Aga samal ajal leidus poliitiliselt nagu sobivaid kogunemisi, mis justkui töötasid teise loogika järgi. See oli täpselt see sama aeg, kui Ameerikas, Inglismaal ka vist, ma ei mäleta palju seal oli, aga Ameerikas täpselt olid need BLM, Black Lives Matter, mustad elud on tähtsad, poliitilise liikumise kogunemised, kus tuhanded inimesed saad kokku ja siis telekast uudisekanalid rääkisid, jah, minge protesteerima. Hoolimata sellest, et päev tagasi või nädal tagasi, ütleme niimoodi. Need samad uudistekanalid loputasid kõigi lajusi, et mitte mingil juhul ei tohi välja minna. Kui te lähete välja, te olete ohtlikud teistele inimestele, te võite oma vanaema või mingi vanaisa haigeks teha ja siis inimene sureb ära ja siis see on kõik teie süü. Aga natukese aja pärast, kui toimuvad poliitilised meeleavaldused, siis palun kõik minge sinna. Jah, et siis kui nagu inimene tahtis minna vaatama mingit vastsündinud sugulast või haiglasse näiteks toetama, COVID oli ikkagi, siis võis see olla nagu reeglite rikkumine. Aga kui sama inimene nagu tahaks minna poliitilisele avaldusele ja tuua sinna oma kogu pere, siis muutus olukord järsku palju nagu paindlikumaks. Ametlikult oli kõik muidugi põhimõttekindel, päriselus oli asja natuke ebamugav. Aga jah, see näitab sisuliselt, kui lihtne on nagu massidega manipuleerida. Kui sõna on piisavalt emotsionaalne ja poliitiliselt õigesti väljendatud, siis võib teha. Aga nüüd näeme ka eri riikidest nagu seadusi ja ettepanekuid, mis nagu sisuliselt liiguvad samas suunas. Ameerikas on räägitud seaduseelnõust nimega Parents Decide Act, nimi kõlab nagu vanematele antakse rohkem otsustusõigust. Tegelikult sisu on aga see, et operatsioonsüsteemide pakkujad nagu Apple ja Google peaksid kasutaja tegelikku vanust kontrollima juba siis, kui inimene paneb tööle telefoni, tahvli või arvuti. See ei ole lihtsalt vanemad otsustavad. See tähendab, et vanemad ja lapsed peavad kohanema süsteemiga, kus seadme kasutamine algab isiku ja vanuse tuvastamisest.
ja kui laps saab täiskasvanuks, jätkub sama loogikat ka tema jaoks. Ehk siis igasugune vanemlik kasvatus on nii-öelda arvutuskäigust välja võetud. Kui juba seadus tehakse niimoodi, et eeldatakse, et vanemad ei kasvata või neil ei ole õigus kasvatada oma lapsi, tekib omakorda küsimusi. Aga jah. Euroopa Liidus on sarnane muster seotud selle digitaalse identiteediga. Varem kinnitati, et digitaalne ID on vabatahtlik, keegi ei sunni. See on lihtsalt mugav võimalus neile, kes tahavad. See oli paar aastat tagasi isegi, see on nii kaua tegelikult. Samas mida vanemaks saad, seda kiiremini aeg läheb. Aga see ei olnud kaua. Aga kui digitaalne ID seotakse sotsiaalmeediale ligipääsuga, siis muutub nagu vabatahtlikkus üsna teoreetiliselt. Kui eeldatakse, et süsteemiga liitub 9% inimestest, siis see ei kõla enam nagu päris vabatahtlikkus. See kõlab nagu kohustus, millele on viisakuse mõttes pandud teine nimi. Suurbritannias räägitakse omakorda VPN-idest, et kui VPN-i pakkujad peavad hakkama kasutajatelt isikut tõendavaid andmeid koguma, siis läheb see vastuollu kogu nagu VPN mõttega. VPN on loodud selleks, et kaitsta privaatsust. Kui selle kasutamiseks tuleb end kõigepealt tuvastada täielikult, siis süsteem muutub millegiks muuks. VPN-i kasutatakse ka selle jaoks, et mingit regionaalselt blokeeritud teenust saaks kasutada. Mis Hulu või mingisugune Ameerika meelelahutusteenuse pakkuja ei töötanud Euroopas midagi sarnast. Näiteks lükkad VPN-i sisse, ütled seda Ameerikas, saad kasutada. Nii, aga peate aru saama, et see ei ole, digitaalne ID ei ole see ID, mis meil on Eestis. See oleks siis, kui selle ID-kaardiga seotakse näiteks sinu Facebook, LinkedIn, Twitter ja kõik muud asjad. Ehk siis kui Postimehele, kui sa kirjutad seal kommentaare näiteks, siis või Delfisse, kes mida loeb, kirjutad sinna nii-öelda anonüümsed kommentaare, tuleb välja, et ei olegi nad anonüümsed, nad on sinu ID-kaardiga seotud. Ja kui tulevikus tahad näiteks kuskile tööle minna, siis tööandja võtab logi lahti, vaatab, mida sa oled rääkinud, kellele sa oled rääkinud. Aga jah, see on kaugemas tulevikus, see ei ole kohe. Võib-olla on ka kohe, me ei tea, missuguse seaduse nad vastu võtavad lõpuks. Nad räägivad ühte asja, aga kuidas see tehniliselt on ilustatud määrusesse, seadusesse, see on täiesti teine asi. Aga jah, kõik kummalisem on see, et kui vähe nagu avalikku vastusseisu sellele tekib. Küsimus ei ole ainult selles, et mõni inimene peab oma dokumenti üles laadima, küsimus on selles, milline infrastruktuur selle ümber ehitatakse. Selliseid vanuse ja identiteedi kontrolli teenuseid pakuvad üksikud ettevõtted. Tavakasutaja ei vali neid. Kui tahad mingisuguse foorumisse sisse logida näiteks. Siin kasutame, mis need olid? Discord oli üks. Discord on lihtsalt üks ettevõtte nimi, kellel on siis nagu foorum, kus saab rääkida, pilte jagada, videosi. Aga jah, et tahad näiteks Discordi sisse logida, siis Discord valib, millise teenuse kaudu sind kontrollitakse. Sina lihtsalt allud tingimustele. Inglismaa tahtis, et või juba võttis vastu seaduse, kus kui sa tahad sinna foorumisse Discordi minna, siis sa pead ennast autentima. Aga jah, kui sellise ettevõtte käes on nagu väga suur hulk inimeste andmeid, muutub iga andmelekke palju ohtlikumaks. Sarnaste nagu foorumitega või teiste süsteemidega, kus nagu kogutakse neid, millel on nagu sundi seaduse poolt
pandud sund, et nad peavad identifitseerima, autentima, on juba praeguseks ajaks üsna palju nii-öelda juhtumeid, kus paljud inimeste privaatandmed lekivad. Võite guugeldada. Guugeldage. Siis niimoodi guugeldategi, et private data leaks. Ja? Massive private data leak. Aga sellised andmed lekivad, siis kahju kannab tavaliselt kasutaja, mitte nagu süsteemi üles ehitanud ettevõte. Ja siin ei piisa vastusest, et aga sa näitad ka seal poes dokumenti. Sest nagu ma ütlesin, võrdlus on väga mugav, aga väga nõrk, et kordan lihtsalt üle, et poes vaatab kassapidajal su dokumenti, et kontrollida vanust. Ta ei seo seda sinu kontoga, ta ei kogu sinu käitumisandmeid, et ei võrdle sind teiste andmebaasidega ega loo püsivat digitaalset jälge. Vähemalt normaalses maailmas mitte. Internetis toimuv isikutuvastus võib aga olla palju ulatuslikum. Seal ei kontrollita ainult seda, kas sa oled piisavalt vana, tekib võimalus siduda sinu identiteet platvormide, tegevuste, kontode ja käitumismustritega. Ja see on kvalitatiivselt juba teistsugune. Näiteks. Te olete märganud, võib-olla ei ole märganud, aga siis ma räägin, et on e-poodides teenuste pakkujatel, kes pakuvad teenust läbi interneti. Need samad näiteks mitte lennujaamad, aga lennuteenust pakuvad ettevõtted, lennundusettevõtted ja muud asjad. Nad on viimasel ajal hakanud kasutama palju aktiivsemalt dynamic pricing, dünaamiline hinnastamine. Seda on ka näiteks Ameerika toidukaupustest. Võrreldakse erinevad andmeid, mis on kogutud teie kohta, et määrata teenuse hind. Näiteks Ameerika toidupoodides, mingis toiduketis oli see kasutus, ma ei mäleta täpselt nime, aga ettevõte kogub andmeid, kus kohas sa elad, kui kaugel sa elad poest, kas sinu läheduses on veel teisi poode, et ehk siis kas sa pead minema ainult nende juurde või sa võid valida konkurendi. Et kui sa elad näiteks kohas, kus on ainult üks pood 30 kilomeetri raadiuses, siis sul ei ole konkurente, sa lähed sinna. Ja selle järgi määrab toote hinna. Nad ei erine nagu sellest standardsest hinnast palju, kõigest mingi 5% rohkem, 5% vähem. Oleneb tingimustest, aga sisuliselt. Isegi tooted enam ei oma nagu konkreetset hinda, vaid alluvad mingisugustele kriteeriumitele, mingisugustele andmetele, mida on kogutud teie kohta. Seda võite ka guugeldada. Dynamic pricing, ega seal ei olegi midagi. Examples of dynamic pricing. Ja siis võite panna, ma ei tea, pood, e-pood või siis, kus tahate. Aga veel üks oluline probleem on see, kuidas sellised teenused võivad muutuda uueks pudelikaelaks internetis. Me oleme juba näinud, kuidas makseteenuse pakkuja võivad inimesi või platvorme sisuliselt välja lülitada. Või siis eestikeelne väljend tühistada. Näiteks, kui Visa, Mastercard või mõni muu maksevahendite süsteem otsustab, et mingi sisu, meelelahutussisu või autor on sobimatu, siis võib surve kanduda tervele platvormile näiteks. Või sellele inimesele. Palju inimesi ei hooli sellest seni, kui nagu jutt käib mingisugusest meelelahutusest
no arvutimängud, videod ja nii edasi. Meelelahutusest. Digitaalsest meelelahutusest, vot ma kasutan seda sõna. Digitaalsest meelelahutusest. Et inimesi ei hooli seda, sest see ei puuduta kõiki, see puudutab vähesi. Ja aga sisuliselt sama loogikat saab rakendada ka nagu poliitilisele sisule, vihakõne süüdistustes või lihtsalt inimestele, kelle vaated kellelegi ei meeldi. Tuletan meelde, Visa või Mastercard, ma ei mäleta kumb neist, blokeeris, sulges, või see oli pank, ei, minu meelest oli Visa Mastercard, või siis pank, ühesõnaga, sulges Nigel Farage'i kontod mõneks ajaks, kuna Nigel Farage hakkas seal kõvasti karjuma, igale poole kirjutama, igale poole helistama, ja tühistatakse. Siis tekib küsimus, et kui juba nad on ükskord seda teinud, siis miks mitte rohkem? Sest ega enamus inimesi ei ole Nigel Farage. Neil ei ole niisugust sotsiaalset ja poliitilist kapitali, millele nad saaksid mida nad saaksid kasutada või rõhku panna. Tavaline inimene kirjutab kirju Visale või Mastercardile, et mis te teete, palun aktiveerige mu konto, mille peale sa saad automaatse vastuse, et me võtame ühendust teiega 30 päeva jooksul. Aga nüüd on küsimus, mida sa teed 30 päeva, kui sinu Visa või Mastercard või pank ei tööta. Ning kui see on tulevikus seotud digitaalse ID-ga, siis võib juhtuda olukord, kus kui sind blokeeritakse ühest keskkonnast, Facebookist näiteks, või Mastercardist, mida iganes, vihakõne eest näiteks, siis kui suur võimalus on, et teid blokeeritakse igal pool. Sest kes tahab olla seotud inimesega, kes propageerib vihakõne. Teemasid on palju siin videos. Ma mingil hetk võtan nad eraldi lahti, et saaksite täpsemalt aru, millest ma räägin. Aga jah, kui tulevikus peab iga foorum, suhtlusplatvorm või veebikogukond on mida iganes Facebook näiteks, tegema koostööd vanusekontrolli teenusega, siis tekib uus koht, mille kaudu saab survet avaldada. Mis juhtub, kui vanusekontrolli pakkuja ütleb, et ei soovi teha koostööd platvormiga, kus on mingid problemaatilised kasutajad. Kas see oleks keelatud või oleks see lihtsalt selle eraettevõtte otsus? Sest juriidiliselt meil ei ole seadusi, mis selle probleemiga tegeleks. Aga kui selliseid teenuseid on ainult mõned, siis ei ole vaja suurt andmeid. Piisab sellest, et nad võtavad sarnased põhimõtted omaks, alluvad seal aktivistide survele või hakkavad lihtsalt riskide vältimiseks käituma üha rangemalt. Tulemuseks on järjekordne kontrollpunkt interneti ja kasutaja vahel. Sellistes süsteemides räägitakse väga palju turvalisusest, aga vähem räägitakse vigadest. Nagu proua, kuidas ta nimi on? Leyen, vabandust, Ursula von der Leyen. Nagu proua Leyen rääkis, on tegu väga turvalise asjaga ja samas kohe paari tunni jooksul tuleb ajakirjadesse info, et suudeti paari minutiga ära häkkida, lahti murda. Aga iga automaatne kontrollsüsteem teeb vigu. Mõnikord on need tüütud, mõnikord võivad need inimese elu päriselt ära lõhkuda. Või siis lihtsalt segada. Näiteks on selline asi nagu valepositiiv. Sest süsteem seostab tema kasutaja
nägu mingisuguse füüsilise isikuga. Aga näiteks, kui on inimesed, kellel on sarnasugune nägu. No, on lihtsalt. Või siis nimekaimud. Okay? Tagajärjeks võivad olla näiteks kontoblokeering ja siis ürita tõestada, et sa oled see inimene, kes sa oled. Okay? Siin tekib nagu lihtne küsimus, et miks peab inimene üldse nagu selliseid riske kandma lihtsalt selle jaoks, et kasutada tavalist internetiteenust. Kui nagu üks viga, ükskõik kus kohas ta tekib, võib lukustada konto, piirata e-posti kasutamist, tekitada probleeme makseteenustega või panna inimese nagu mingisse kahtlasse nimekirja, politsei nimekirja. Siis ei ole see nagu väga lihtsalt väike ebamugavus, see on reaalselt suur süsteemne risk. Eriti siis, kui puudub selge vastus. Ettevõte ütleb, et algoritm töötab, platvorm ütleb, et nemad järgivad reegleid, riik ütleb, et eesmärk on laste kaitse. Kodanik jääb vahepeale ja peab tõestama, et ta ei ole probleem. Aga alati ametlikud kõik on kontrolli all. Mis tavaliselt tähendab, et kuskil kostatakse puud kasutajate tingimuste lehte. Aga jah. Aga miks siis nagu vastasseis on nagu nii vähe? Sellel on mitu põhjust. Esiteks annab sellise poliitika toetamine inimestele moraalselt hea positsiooni. Sa saad öelda, et toetad laste kaitsmist. Kõlad viisakalt, vastutustundlikult, ühiskondlikult, küpselt ja moraalselt. Teiseks on sellest kasu ettevõtetel, kes hakkavad selliseid tuvastusteenuseid pakkuma. Kui riik või suured platvormid muudavad vanusekontrolli vajalikuks, tekib terve uus turg. Ja kui kasutaja ei saa teenuse pakkujat valida, on konkurents tavainimese vaatenurgast üsna piiratud. Kusjuures te peate aru saama, et need ettevõtted, kes teevad vanusekontrolli, tekkisid turu olukorras, kus sisuliselt mitte keegi ei soovinud nende teenust. Mitte ei soovinud, vaid neil ei olnud vaja. Hetkel nende seadustega, mis Euroopas, Ameerikas ja teistes lääne ühiskonnas nii-öelda soovitakse vastu võtta, nad tekitavad kunstlikult nii-öelda soodsa turu olukorra. Ja nüüd on küsimus, need ettevõtted, kes tegelevad, pakuvad teenust, mida reaalselt mitte kellelgi ei ole vaja, mitte keegi ei kasuta. Kas neil on mingisugused, kuidas ma ütlen, huvitavad poliitilised või majanduslikud seosed inimestega, kes võtavad neid vastu, neid seadusi vastu või siis nii-öelda kes nagu soovivad neid seadusi vastu võtta. Ühesõnaga sõna läks meelest ära, kas on mingisuguseid seoseid nende ettevõtete vahel ja Euroopa Komisjoni vahel. Näiteks, mitte konkreetselt komisjoni, vaid nende isikute vahel, kes töötab Euroopa Komisjonis, kes lükkavad, propageerivad seda teemat. Aga kolmandaks ei ole privaatsuse kaitsmine poliitiliselt sama lihtne müügiargument nagu laste kaitsmine. See ei anna sama emotsionaalset lööki nagu kaitseme lapsi. Privaatsus kõlab abstraktselt kuni hetkeni, mil sinu enda andmed lekivad, konto lukustatakse ja ligipääs teenusele kaob. Siis muutub see väga praktiliseks. Aga jah. Ühesõnaga, suur pilt siis. Teema lõpetuseks. Et jah, lääne internet liigub vaikselt suunas, kus ligipääs teenustele sõltub järjest rohkem isikutuvastusest, vanusekontrollist ja kõige tähtsam kolmandatest ettevõtetest, kes nii-öelda seisavad kasutaja ja platvormi vahel. Nagu ma ütlesin, täiesti kunstlikult luuakse mingisuguse nõudlus teenuse
seda ei esitleta kontrolli laiendamisena, seda esitletakse turvalisusena. Ja just see teebki selle poliitiliselt tõhusaks. Ja nagu ma rääkisin eelmistes videodes, kus see DEI liigub mitte ühiskonnast, aga ettevõttest välja. No lõpuks ta liigub ka ühiskonnast välja vaikselt. Ja selle asemel tuleb midagi, mis on seotud turvalisusega. Ja seda me hakkame tulevikus veel rohkem nägema. Hiina mudel oli kunagi nagu läänes hoiatus, et nii ei ole vaja teha. Me ei soovi seda. Nüüd võetakse osa samast loogikast üle. Ainult teise sõnastusega. Seal, kus varem öeldi, et riik peab kontrollima, öeldakse nüüd, me kaitseme lapsi. Laste kaitsmine on päriselt oluline teema ja ma ei vaidle vastu, aga toimivas ühiskonnas ei tohiks iga hea eesmärk automaatselt õigustada uut kontrollisüsteemi. Eriti mitte sellist, mis seob inimese päris identiteedi tema interneti käitumisega ja loob uued pudelikaelad sõnavabadusele, privaatsusele ja ligipääsule. Sest kui interneti kasutamiseks peab inimene järjest rohkem tõestama, kes ta on, kui vana ta on, kas ta on piisavalt aktsepteeritav, poliitiliselt mõtlen, no moraalselt ka, siis ei ole see enam lihtsalt nagu turvalisim internet. See on teistsugune internet. Ja võib-olla peaksime enne selle normaalsuseks, uueks normaalsuseks muutumist, küsima ühe väga lihtsa küsimuse. Kas me päriselt tahame sellist süsteemi või oleme me lihtsalt järjekordselt nõustunud sellega, sest pakendil oli kirjas midagi, mille üle on väga ebamugav vaielda. Aga jah, aitab küll.